Kwa mwaka jumwe jwa utongeria bwa Gavana Mutuma, thirikari ya kaunti nionekete kwija na njira mwanya mwanya cia kugeria gukiria mukari wonthe wa Meru waki bwa antu a kwongera bata urimi bwa Meru niuntu bwejanire na waki bwa Aggregation and Industrial Park nteere cia Ruiri. Murandi juria jwitite na mbere, murandi juju jukirigirwa kuguna arimi bokatha na njira ya gutethia kinya kwagirithia irima riao na bakona mbecha inyingi nkuruki. Nelly Kithinji nakurikithia. Gavana wa Meru, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, bagwatanirite na thirikari nene kagitene ka nandi ni barikitie gwaka iwanda biria bigatetheria kwongera uguni bwa imera mwanya mwanya. Ambao wananchi wanazalisha, zinawekwa pamoja, zinatafutiwa bei nzuri, zinawekwa vizuri vile inaweza uzwa hata nchi za nje. Tuwache kuuza bidhaa zetu kwa bei ya jumla, bei ya chini, bei ya kuuzia mabroka. Kwa hivyo tunajenga kama part of the Kenya Kwanza Manifesto, 47 County Aggregation and Industrial Park. Iwanda bibi kagitene ka nandi ni birikitie na gwakwa, ni aria onjorithia mwanya boritwe gwikinya nteere iji cia Ruiri Rwarera Buri, kenda kwigwatira kanya. Gukurukira o kairi national government, trade minister wetu amwe na thirikari yetu yonthe itumbite kuthiria development ya project ya County Aggregation and Industrial Park, nchuku iria yaki ni ngwataniro ya Meru County amwe na national government, na nchuku iria itukuromba investors bombe ikwija bamitere ngugi. Already twina investor umwe uria umbite kureta kinya equipment ciawe ndene ya County Aggregation and Industrial Park, nchuku iria indera ntere cia Ruiri Rwarera, na ibwirite gutumirwa ikenda tuthithia value addition ya imera bietu. Ni aria kiri twanya turia turio, ikundi mono ni bikwendekithua. Na kinya cooperative society iria ikwenda ikwithira ina kanya ka ku develop into biao, bongera value addition, na kinya individuals baria bakwenda kwithirwa bena space ya kuthithia industrialization na value addition ya imera biria tukwanda ndene ya Meru County, twina nafasi, tukethira twibunenkaira kanya ka mieri 3, gatina marii, ikenda bumba ikwija, bujukia space, na batwi tumba ikwithira tugitumaira CAIPs iria na njira iria ibwirite. Mworoto jwa waki bwa iwanda bibi juri kurigiria asara mono riria maketha jaingia. Tukamenya igita riria kuurite mono, miraa nitejawa mono, miraa ititherwe ina value, na nandi gutumira CAIPs iria no tumbi kwithirwa tugitumaira invention iria ithithitue ni Meru University, Meru University of Science and Technology, na aria bombaga kuthithia miraa juice, miraa wine, miraa kombucha, miraa chewing gum, miraa capsules, ikenda igita riria kuurite, twithirwa twina antu ba gu collect miraa iu, na ikaa preserved, ikathithirwa value addition ndene ya CAIPs iria, ikenda twithirwa tugipreventa kiria tukuuga ni post harvest losses. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.